tao, ada na mga oras sa languna kada subagar sa mga tao, asasanaan ka. Ada na mga wata kaganatan ulog siyan, misabab ro na miyatin dagiran, aginawa iran. So kada isaloks na di kailangan, baka makatuwa ko mga awit akal, di nga kailangan. So tamo para ko pamanagat akarnan, katinda ka ginawa nga sabab ko da abang kakulanguan taman kada isaloks, kaya kadali-dali samiyaw na kumanat. O buki kasuiso oras sa sisan soloks ka na ayatan, apanamaran ka na so kabala sikiran. Kaya ka sige-sige soad ng balalok siya, ada na oras iran kung balas iranon. Dito ko margin so da malalok siyan, dalagi doranon uloks ko at aiyan. So kada isaloks na di kailangan, baka makatuwa ko mga awit akal, di nga kailangan. So tamo para ko pamanagat akarnan, katinda ka ginawa nga sabab ko da abang kakulanguan taman kada isaloks, piya kadali-dali. So manggalok sa miyaw na gumanat, o buki kasoy-so sisan soloks ka na ayatan, apanamaran ka na so kabala sikiran, pinakasigi-sigi suot ng balalok siran. So kada isaloks na di kailangan,